Un buen descanso es vital para la salud de tu hámster, y la luz y el ruido pueden afectar su sueño. A los hámsters les gusta dormir en la oscuridad, por lo que se recomienda apagar la luz de su jaula durante la noche. Los ruidos fuertes y constantes también pueden perturbar su sueño y provocarles estrés. Para crear un ambiente tranquilo, puedes colocar la jaula en un lugar tranquilo y asegurarte de no hacer demasiado ruido cerca de ellos durante la noche. Los hámsters son animales sensibles, por lo que es importante prestar atención a su entorno para asegurarse de que estén cómodos y puedan descansar adecuadamente.